Sistema de alerta de emergencia. Recientemente, se han detectado cabezas de misiles en dirección a diversos puntos de la península. Esto no en una prueba, repito, esto no es una prueba. Las ciudades afectadas van a ser Málaga, Sevilla, Valencia, Barcelona, Madrid y Murcia. Para estar a salvo, se recomienda tener un suplemento de agua y comida para 14 días, además de una radio a pilas y una linterna. Que Dios os bendiga.